kanow puna ganv saruk ta katumhmei lung khou. Pui makmei nunc ta nring bum swna. Nagamei ta swluai swtiatmei nunc ta. Nagamei kading khou swdauhmei. Kam bam e. Nangniw khou Kuki, stop hiding your lies. We demand release our sons back home safely. Anu haya, isi ron om ti zon mi san ne. Azan na khat zale zame. Hei ding a pathan sw mak san. Ai thi le thi thang ne nu, asung bi pi mak nu, amriap na. Ai hei phung dok nuang ko. Song hen nu. Kan kia za, ai madui kang tu nguak guang sing ai da lou. Anui lung mak puna pui le, namai ai gum za, ze mana hang kian na, hang kian na, hang kian su. Anui pui mi na, harau za na lung pa kai bei. Na lung ai bei, tei suai bei. Wa, Tamenglong zone na, ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ protest ꯁꯦ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ appeal ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨ Kan Banner, Tamenglong Zone, khatni Alu Thuam, Tamenglong Zone tuang President kamei rui keynote address hei tiilou puni. Hei ta luai kani tui thei, aniu speech, short speech aniu king cham puni, reymei khou. Ina Rapiu nangna luthon khailo. Disturb thubou ram king lam sa wang rabo hi na tu di nangna denglang khailo. Aliu sau sauna haibo program ga pageng kapam za chalat ding kha ramei. Meitei ha Naga lou bam ta, Jatiwa Joint Tribe Women Association ta than na, thunriu lou tuang e, nangniw ta riu lou e, kumna hei na rabana tau hei, bai bai mei aniu pui nunc thang rui twna yun nunc ni the, kumna kei thei, RNCM nunc, LNCM nunc, tribe guay tuang, JTC tuang representative guay twna, aniu meic guayna ta guide swlou khang lou na bammei guay ta ni tiilou tuang e, aniu ta tiimei thei. Aniu ni, ra nei kahak ta, aniu ni, tabui tabui bam. Kabam thay mak nga bam e. Indian Express khou nganvna, aniu tu thay mak ge, aniu baan khou mak ge, twna Kuki pi rui ni sa pat e. Nim ta kammei kaniw now le, kaniw nac nunc pang kariuna nim ta kammei han guang dat mei nunc pang ruina report hei than chak tiilou e na. Aniu ta nim tan sam the, kariu the, asam mak khou aniu ta tin tamlou the. Kaniw rui pui thangc ta kan so, nim ta kan the, aniu ta ni thangc nim ta kan the. Report hei than chak nai bammei sini le saramna, aniu tu thay mak ge. Si khou even national paper khou nganvna ta bammei ne. Hei ni le saramna sw bammei ta. Aniu Zeliangrong Inpui, Naga as a whole ta malapui tuang e na. Aniu ni karam puni. Ringna puguangna khang karam puni tw mala pat zam mak ge na. La saram, lie after lie, lie after lie. Ntau pu la saram bam ni na. Hei ta aniu ta mala tuang the. Hei zaeng khou ruina, Naga as a whole, Zeliangrong Inpui, aniu action la mak nuh mak ge twmei hei aniu thau tuang the. Ntau hei, nim ta kan the. Nim ta rap tu magang khou ta, kaniw ta tabui bam lou bam so, tabui khou lou bam so, aniu tau thay mak khe. Hei issue hei, aniu kandih khou parey pui tuang de. Ganv sa ruina Ukhrul khou patmei tuang de, ram ni twna, kaizing khou za bammei nai, WhatsApp khou hi zin hi za bammei ni nai. Aniu kandih khou, Konsakhul khou, Ireng khou, Waphong khou, hei di guna aniu Zeliangrong Inpui ta attack sw bam tuang the. Lei makhong daeng khou, mei nthauna, kai mei nthauna. Zeliangrongmei, Zeliangrong Inpui, khatni Nagamei leader guay ruina, community tuang ri twmei ta si de twna katiamna guang tuang e. Nuh e tu tu, kalang, kalang, kalang kumna sw, katiamlou khang twna, katiamna issue hei katiamna guang tuang the. Katiamna guang malung khou, Nagamei sam, Zeliangrongmei sam, aniu ta ni, hei di sa kasi dat di e. Joint Tribe Council leader na pang, sian azu tunina sau, kuak azu tunina sau sa dat di e. Aniu ruina ning matho, hei hei area tuang issue swna, katiam ning de twna, khuay khuay mata tikhaplou lana, aniu handle sw bam tuang the. Tiki Litan khou ta parap tu maga khou, maram ruina, ai, aniu ta kum sw bam tu aniu sw puni, khairap tu khou ruina, kuak pat tuang e. Ri kahawmei tu, Zeliangrong mpui kandih khou ta kahow kan tuang the. Zianmei guay le. Hei ta Ukhrul khou kahow tuang ram mak ge. Sw bammei khou ta, pana pana bammei hei sai hei, Zeliangrong kandih khou, Zeliangrong mpui kandih khou sw dat the. Kukimei rui na, Kukimei ta swluailou lana, Nagamei ta khamlou lana, sai Nagamei ta nim tuang e. Tabui swna India government nganvna, Manipur government nganvna, ntau pu silence sw bam ta. Perpetrator. Underground ta ning bam mak sini, Punsa khu bang khou bammei Leilon Vaiphei, chairman ta nim ni ning e. Katuang jurisdiction lung khou, kanam khou ta, underground bamna bamna, karammei volunteer ta nduangna pana, Nagamei ta nim tuang e na. Katu first, Manipur government rui na, Leilon Vaiphei, chairman, katuang team ta nim ni de na. Hei sini nim mak ge. Puri pusuilou mak ge. Hei nu ta nim rap tu mak ganv khou kabang kazi thay kan ni de. Manipur government hei kataanv taanv mak ge. India government hei kataanv taanv mak ge. Hei zaeng khou rui na, aniu pui guay kariu lana sai hei, nuh mak ge twna kau ni de tw tuang the. Sai Kuki Inpi rui na, hei de, underground ta lay puan bam the. Swmei tu swmei lan ta lan de twmei Kuki Inpi rui na declare sw mak ge. Tuang oza guay, kum mak ge tu thei, nangniw ranzianmei, nangniw zai, Zeliangrong puimei, ganv charuk, ntau hei, kabam thay mak bam the, twmei khwan hei swna bammei ganv khou. Aniu ni nuhmei kam karamna bam tuang the. Ruhna tachat nimlay tuang the kaniw hei. Ruhna tachat khou tei, nganvmei charuk ni kumna gaeng bai pwna, kaniw bammei thay mak bam tuang the. Ganv naimei naina aniu ni tha mak ta lou e. Nsei hei, Tamenglong namdai khou, Zeliangrong pui tuang namdai swna bammei bam khou. Pui guay rui na, sailu swna bammei, anei swna bammei. Sokeu de le, thaymei na, namei kum ze. Pei kau za bammei le su, nsuk za bammei le su du. Rang ai balou ge, guang ning za guang ai bei zi gana. Apui na, hazi kau za tapa kai za guang ai balei na du, atu za tokeu zi za rang ai dai le. Namei, aniu hei, ning lana tapatlou bam kalak the, kummei tiki. Aniu tuang tau, leader kanei swmei rui na sa kai na ti tei. Atuang kaikhunc khou, anu ta, apu ta, atuai ta, aram khou pat bammei zaeng khou rui na, ai pian mak khe, twmei tuang kumna, lungning khou, guanglouna salou ti mak sina, kadanna nzianmei le padikna guang suina guanglou the, na kumna thungkumei la, ndauhlou ni e, nsei na ram mak ge. Aniu nac pang ta nimlou bammei ta, aniu tuan pang ta, release sw mak san hei, limbang ni, kalon ni, kage na nai mak ganv khou kumna kau ta dat bam puni e. Namei kum za, tapa kei kum za, tapa ni za, tapa kei dei, dei za bam kale. Kaikhunmei pang khang ta ninglou tiu. Kapmei rui na, tu khang zang khang ni thay dat mak khe. Karam hei, Konsang Khul gam hei, nam siammei de, kolek, rikdei ringu namei de. Heikummei ganv khou masai guan padeih pungu charuk ta nim ta kamei ta zauclou tiu. Tarui tan pui khang si masai si nai bam kalak khe. Kam khou khang si masai si nai dat kalak khe. Dungc khou khang si masai si nai dat bam kalak khe. Kummei tiki, aniu ta tang ngam mak bam sina, nsai kum hei, rengna khatna nena tapatlou ni hei, aniu nina meic rammei tuang cheng simei ta, kadam lon sapna bammei tuang the, tuang chang ni ta kumna thungkumei salou e. Hello. Hello, hello. Media pang ta na. Ai mpui ruan e, pui si ruan e. Waphungmei amu nu hei a, asa bahak le volunteer sui ung nu e. Naga army kong kem tu bak nu azan bahak sui nu e. Ani Naga sa ruan ning tiga, kwa sa ruan ning nam nu ani khat chali pem e. Basa sui nu hei a, isi ruan om ti zoi mi san e. Azan na khat chale zamei. Hei ding a pathan sw mak san. Ai thi le thi thang ne nu, asung bi pi mak nu, amriap na. Ai hei phungdok nuang ko. Sw hen nu e, suang ka rui. Hei, aman za, chunui za wang bam gu mak ge. Aliu chun cha bo, aliu lung pom bo. Palam ra dilou sai, date 13 May nai. Aliu ni kung bo. Concert khulmei khou, chamei khang kariu ta cha dumei ne. Khang kariu nia dumei le pat la ne, khang charuk du le pat ma zeng asu. Simei dong du, kasa kasuai thiu ma za, safe and sound ga aliu le, release sw kha lan lou, ti za ga aliu wang chap bam e, aliu demand kam bam e. Naniu gu Kuki, stop hiding your lies. We demand release our sons back home safely. Aniu hei haka chap bam si matha za, chunui za wang chap bam gu mak ge, aliu lung tariu bo, chun sa bo, aman mak bo wang chap za aliu chap bam e. Aliu Zeliangrong pui, mei na, kasu haka wang chap bam si, aliu namei, aliu kina, mei dung du min tan mi zeng su, aliu chun sa bo mei du zu wang chap bam e. Naniu, thainai government mei dung, government ga kabammei, masei sibaimei dung, nangniw gu thau, nang gu duty tei lou, nangniw gu duty pa ni, kama ni partiality thiu ma se thiu khan ma ne. Aliu khamei thiu se human beings le, khamei thiu se chamei e, pasiu sibaimei liang e, pazai tat bammei liang e. Si zeng su thainai haka wang bam si, aliu na du pi pa kha lan lou, aliu kina du pi pa kha lan lou, aliu na magin na orphan thiu dau lak ge. Aliu na hei kap za bam e, aliu singnamei, aliu puimei, aliu singnamei kap bam e. Hei zeng su haka wang chap bammei nung se aliu di kap bam e, aliu di chariu bam e, tiu bo share thiu za wang chap bam e. Thank you. Baudi gu former president le, namei pat cha bam ba. Problem, ai gum za, anui lung mak zu le. Naka pui mara ma, zai mana mai. Tamenglong ga kabam ma. Mpui mi, halai ma, mei di ma. Pui mi le na guang za namei. Anui rally tau za tat cha bam ba. Anui sui sia ban duai le, palama. Nai kanei, tarik karau khou swmei, nim di ba se, latpat kam mak sa, hang saruk latpat mak sa bam ba, namei se latpat sing, alou puni du i na se, puni da ga pazam pra le ga se, anui kilung, anui ram, ngua guang sang alou se ba se, ai, puna da ga, anui da ga request tei de le, kan kia se, ai madui kang du ngua guang sing ai da lou, anui lung mak puna pui le, namei ai gum se, Zemana hang kan na, hang kan na, hang kan su, anui mpui mi na, harau zan na lung pa kai bei. Ana lung ai bei, tei suai bei. Hang kan na kaptit, kaptit sa bam za. Dau lak lai, sa za, ai za, hai, na da ga. Mi lung mak zu de bi za na. I pui kat te za. Anam ram du hong ze na. Namei, anui gu Reverend Pastor. Panui dui kang du za, anui na lung kei ben nia le. Anui mi pui mi na lung kei ben nia le. Anui na man nia le. Si pau dui kang du za. Na ka kau tak ke bam bam lo, panui du za kalo, zan pa ka da lau, sa za. Mi lung mak zu ze na rang le, to da. AZ Joint Tribe Union, Tamenglong area da, Tamenglong Inpui Union gi, Inpui Women Union gi ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯦ, ꯉꯥꯡꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ sit in protest ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ date 13ꯒꯤ Mayꯗ ꯀꯣꯠꯖꯤꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯠꯂꯦꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ, ꯀꯣꯟꯁꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ civilianꯁꯤꯡꯕꯨ pastor ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯎꯅꯤꯡꯕ churchꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕ terroristꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ state government ꯑꯗꯨꯒ central governmentꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯐꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯔ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯁꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ Na Ami Kamson, ZTWA Tamenglong Zoneꯒꯤ convener ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯉꯁꯤ sit in protest ꯂꯩꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯅꯪꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯥꯕ, ꯄꯨꯟꯕ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ sit and protest ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ date 13 ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯀꯣꯖꯤꯝꯗ, ꯀꯣꯂꯦꯟꯒ ꯀꯣꯖꯤꯝꯗ ambush ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯔꯥꯟ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯦꯇꯤꯋꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯨꯀꯤ militants-ꯅ ꯑꯗꯨ ambush ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯃꯛꯇꯨꯗ ꯂꯤꯂꯣꯟ ꯕꯥꯏꯐꯩ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯟ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ 18 ꯐꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯀꯤ militants-ꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯤ 12 ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟꯒꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ 13, 14 ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ, ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯇꯔꯨꯛꯇꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥ women-ꯁꯤꯡꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯇꯤꯋꯥ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ zone-ꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ protest-ꯁꯦ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ appeal ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯃꯛꯇꯨꯗ ꯖꯥꯎꯖꯦꯡꯇꯦꯛꯇꯁꯨ ꯂꯧ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗ ambush ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯀꯤꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯗ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤ militant, ꯀꯨꯀꯤ terrorist-ꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯇꯣꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ Hei, tabui zaeng khou rui cho twmei ganv khou, Kukimei rui aniu Nagamei ta thau su thau sak makpui zaeng khou rui na, asei hei kandihmei puina hei zumei pading na bam e. Mi hei aniu lung kabiumei twmei hei, aniu guay makmei Nagamei civilian ganv charuk ta nimzay lana ntau hei kaniw lam kaimei bam thay mak nga, kaniw hei thei bam cho, ring bam cho twmei aniu kabam thay mak khe. Mi zaeng rui na kandihmei na guay, Zeliangrong pui guay rui na, kaniw rui na asei hei lungning ryanramei, lungning batna, miktui gayna bammei ta asei hei phungc patlouna bammei tuang e. Hei zaeng rui na asei hei aniu nana swmei, aniu chana puna na nunc ta nimzay tana bammei tei, kaniw tuang panty kaniw pumc khou khatna si suailoumei tiilou nuh mak ge, ring pumc swna asei hei tiguanglou dat nina de twmei tei, aniu kandihmei na nunc, Tamenglong kaidai khou, Zeliangrong pui swmei kaguay rui na, katuang lungning ramei guay ta phungc guanglouna lianna bammei tuang e. Asei hei kaniw pumc ti hei zaihmei lungc khou suaina pi tuang mei a tiipatlou dat nina re. Akhatni state government rui, khatni central government rui katumhmei lungc khou mi tei hei zauc guanglouna aniu khou solution hei tiipat nina de twmei hei, Tamenglong kaidai khou lungc bammei pui guay rui na lungc hamhmei tei asei hei pating meic guayna khou lianloumei tuang e. Kumna asei hei guanglouna bammei kaguay lungc khou aniu Rongpui meic lat swna ntau hei slogan hei kaulou zun ra khou twna ning the. Chana puna ganv charuk ta katumhmei lungc khou, pui makmei nunc ta ring pumc swna, Nagamei ta swluai swtiatmei nunc ta, Nagamei kading khou swdauhmei, state government khatni central government rui Naga Kuki kakhou kage nai.